Ми мӧзмим! Дак ми мӧзмим, шуисько. То малы мыным кылдэ возьматъяд, эй? Человек. А? Ты меня снимать. Сейчас, сейчас выйду, с вами поговорю. Айда, поговорим. Номера надо запомнить. Мӧзмид-а ни? У меня ещё больше. Может, один на его тут лезть-то? Четыре. А ми мӧзмим ни. А ми мӧзмим ни. Даже дугдӥм. Мон но мӧзми ни. Мама, что мне сюрес бертоно? Хотя машина так воняет, ты на самом деле. И у нас в машине это. Соос дугдӥзы. Милям машина дорын. Ойдо, кырӟаса лэзёды, мар ке но. Мар ке но кырӟаса лэзёды. Мар? Вот такая же Калина за мной ехала так долго, и, видимо, запах понравился. У меня же этих нету. Удмуртъёс Кукмор ёросын. БМВ. Икс какой? XXL. Шестой, шестой, да. Шестой мощный. Икс шестёрка. Херня пушкын. Тани бигер, херня пушкын? Нет, не херня, красота пушкын. Бигер. Горд миси. Мар? Кытын? Сяська пӧлын-а? Ну, ойдо учком. Мы не опоздаем на электричку. Потом точно придётся у Эдика ночевать. Осталось тогда Кукмора, да? Солэн багажниказ интыез вань. А то монэ багажниказ документ клиент, но ведь башня ещё багажниказ. Ну-ка, ну-ка, ойдо учком, ойдо учком багажниказ, Рома, Рома. Ойдо. По-любому тэро. Ну, пыроды. Сумкаез мыным уз тэрылы. Давайте фотография пока Рома бертоми. Давайте. Я всегда за. Всё, мон кошки, фотоаппаратмем басьто. Мар, мар? Со потӥз, укнотӥ. Со укнотӥ, потӥз. Кошким фотоаппарат шоры.